tu tengok Jakarta semata, pergi tengok seluruh Indonesia, lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia. Kita cakap pasal Jakarta bang, kita cakap pasal Jakarta. Dia seumpama macam kau suruh cakap pasal KL, lepas tu kau suruh tengok satu Malaysia, termasuk Sabah, Sarawak, lepas tu negeri-negeri yang kadang-kadang jalan pun tak siap. Dan setiap negeri ada je kawasan-kawasan pedalaman yang orang dia hidup susah. Kira lah, sekaya mana pun negara tu, masih ada wujudnya orang miskin. Jepun ke, Korea ke, Australia ke, New Zealand ke, mana-mana negara yang konon-kononnya kaya, dekat kawasan pedalaman tu pun banyak orang miskin. Bukan tu je, homeless pun banyak, yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Saya bercakap pasal Jakarta, Indonesia, ibu negara Indonesia yang dah banyak berubah. Dan orang Indonesia pun banyak yang kaya-kaya ni. Korang tengok ni, ni kereta Alza, nampak? Lawa kan Alza dia? Daihatsu Alza. Indonesia berubah disebabkan rakyat dia ramai merantau. Pergi ke negara luar, lepas tu bawa balik duit masuk ke dalam negara. Kalau korang nak tahu, orang-orang Indonesia ni kalau pergi ke money changer, diorang tukar USD weh. USD. Itulah masalah mata wang yang menjadikan kita berkasta. Seumpamanya kalau negara tu mata wang dia rendah, seumpama macam tarafnya rendah. Kalau mata wang tu tinggi, konon-konon negara tu taraf dia tinggi. Tak semestinya gitu ya. Tak semestinya gitu. Itu sebab saya kata negara Indonesia dah banyak berubah. Kalau pemimpin kita terlalu selesa, akhirnya negara kita ketinggalan lah bang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi di Tengkuruk Channel. Jadi guys, untuk hari ini saya akan mereaksi satu TikTokers dari Malaysia. Nah, sebelum itu saya mau bagi tahu kepada kalian semua yang menonton video ini, selepas saya react ini, pasti ada orang DM saya mengatakan saya ni merendah-rendahkan Malaysia begitu. Saya pun tak tahu lah guys, kenapa ada orang punya berpikiran gitu ya. Kita mereaksi sesuatu yang dapat memberi sumber inspirasi kan, tetapi orang cakap ini merendah-rendahkan Malaysia. Tapi kalau macam orang Malaysia dia membandingkan dengan Jepun Japan, satu je soal masa. Kenapa tidak ada orang cakap kau ni membanding-bandingkan Malaysia sama Jepun ya? Sebab kalau orang Jepun guys, Japan ya, dia ni kalau ketepatan masa memang dia jam 2 lah dia datang. Contoh bekerja kan, jam 2 itu mesti dia tepat pada masanya. Ada juga tuh guys, bukan sejak YouTuber ataupun content creator ataupun apa-apalah yang ada media sosial ni, bukan sejak dorang, malah pemimpin negara pun ada mengatakan harus contohi Jepun begitu. Tak tahulah. Kan dorang ni bagus juga lah, dorang tak tahu kan, jadi dorang tengok video kita, jadi ada juga durasi tu. Hari ini guys lain sikit kita punya tema ya. Sebab hari ini saya sedikit mau cakap. Saya cari-cari video, tidak ada lagi mau di-react nih guys. Jadi ini pun jadilah kan, sekurang-kurangnya kita dapat juga lah sedikit informasi ya. Walaupun secara santai macam ni, bolehlah kita berfungsi ataupun berbagi informasi ya. Dan juga dapat memberi sumber inspirasi mungkin juga kan. Jadi bagus juga mereact video macam ni. Adalah penambahan pada diri saya sendiri juga, dapat informasi terbaru, maklumat terbaru. Dan sebenarnya tidak sekelumit di hati ini pun, sedikit pun tidak ada maksud atau berniat untuk merendah-rendahkan negara sendiri ya. Saya di Malaysia, masakan saya mau merendahkan diri negara saya sendiri, sedangkan tanah tumpah darah saya ini di bumi Sabah Malaysia guys. Masakan tidak mencintai tanah air sendiri. Jadi saya react itu karena ya sesuatu yang dapat memberi inspirasi kepada saya dan juga dapat memberi pandangan ya. Dan pandangan-pandangan saya itu saya sharing lah kepada kalian semua. Jadi ada juga bertanya, Abang Tengku kenapa tidak react pasal Malaysia? Nah, saya jawab di sini sekarang juga. Konten YouTuber react ini di Indonesia pun ada. Jadi biarlah dari Indonesia react pasal Malaysia, yang kami ini dari Malaysia react pasal Indonesia. Jadi dia cross line begitu. Biar berbagi. Kalau saya semua pergi react negara saya, lain pula kan, macam mengejek diri sendiri.
memuji diri sendiri, namanya itu minta puji. Tapi kalau orang lain, nah itu pandangan orang luar. Jadi biar kita melihat pandangan orang luar. Kalau pandangan negara sendiri ini, tidak usah sudah kami react negara kami sendiri. Kami tahu situasi itu. Tetapi kami mau tahu apa pandangan orang luar terhadap negara kami, negara Malaysia. Begitu reaction ini guys. Nah kalau mau tahu begitu, tidak semestinya kami react pasal Malaysia. Oh Malaysia ni dia ada KLCC, lepas tu dia punya jalan tol bertingkat-tingkat. Itu sudah kami nampak selalu guys. Walaupun tidak pernah sampai, tapi benda tu kami tahu. Tetapi berbezalah kalau di luar negara kan, khususnya Indonesia, kami tidak tahu. Jadi kami melalui video-video begini sejaklah dapat tengok macam mana kemajuan, perkembangan teknologi. Sekurang-kurangnya bukan sekadar informasi dalam negara kami tahu, tetapi luar negara pun kami tahu. Lepas tu, kenapa pasal Indonesia? Kenapa tidak negara-negara lain? Nah guys, Indonesia ni bahasanya sangat mudah dipahami. Bila kami datang ke Indonesia, senang berurusan, senang berkomunikasi ya. Kalau saya pergi react di Amerika sana, di London sana, di Thailand sana, bahasa yang diorang pakai itu saya tidak tahu guys. Kalau English tahulah, tapi kalau bahasa-bahasa Thai begitu, lepas tu Perancis, Rusia, kalau video-video yang diorang miliki itu, manalah saya paham. Jadi macam mana saya mau bagi pandangan sesuatu yang saya tidak paham? Begitu. So, kita react dulu satu video ni dari TikTok Abdullah Jamadi ya. Dia ni datang ke Indonesia guys. Dan dia datang ke Indonesia ni, dia ada sharing lah tentang situasi yang berlaku di Indonesia, bagaimana kota Jakarta ya. Jadi yang di Malaysia ni pun boleh juga tumpang tengok ya, tumpang lihat, tumpang tumpang maklumat lah begitu, sekurang-kurangnya tahu situasi yang berada di luar lingkungan kita nih di Malaysia nih, di luar negara. Jadi mana yang baik tu patutlah kita contohi kan. Kalau secara positifnya, perkara yang baik yang harus dicontohi, perkara yang tidak baik usah dicontohi. Enggak begitu. Begitu kan. Nah, kita tengok dulu dia punya perkongsian. Perkongsian nih guys, sharing ataupun berbagi. Itu 3 perkara sudah tu. Perkongsian, sharing, berbagi. Kira jelas lah itu kan. Sebab ada juga kawan-kawan sebahagian lah yang ada di Indonesia. Apa itu bang perkongsian? Dia ingat kongsi kan? Perkongsian itu adalah berbagi, sharing. Kalau orang putih bilang sharing. Orang putih ini bule. Kalau Indonesia bule, begitu ya. Saya keanginan lah guys. Gas pula. Guys. Oke guys, jadi dari tadi sampai sekarang nih 6 menit sudah, berapa kali perkataan guys sudah guys? Guys sudah guys saya sebut. Kalian yang memerhatikan video ni, coba type di bawah sana. Mana tahu kalian boleh dapat something special dari saya sebab memerhati dan juga apa orang bilang followers tegar. Panas lagi nih, pasang ikon dulu. Begitulah. Kita tengok ya. Saya pun mau tahu juga dia punya pandangan nih. Saya sudah datang ke Jakarta dengan saya punya pandangan tersendiri pribadi, macam mana saya melihat kota Jakarta itu pada sudut pandangan saya. Jadi ini orang lain, bukan saya tetapi orang lain, orang Malaysia, orang luar negara dari Malaysia datang ke Indonesia, ke Jakarta, dan kita mau melihat apakah pandangannya sama seperti kami juga yang pernah ke Jakarta ataupun berbeza. Ya. So, apa kata kita saksikan klip video ini bersama-sama. Jom. Sekarang ni saya berada di Jakarta, Indonesia. So kalau korang tengok kat Jakarta, Indonesia ni memang maju habis weh. Banyak bangunan. Ini di Jakarta. Jalan raya dia pun cantik. Cantik jalan raya dia. Jalan dekat sini memang cantik. Dari segi susunan jalan. Lepas tu laluan bas dia kat tengah nampak. Ni laluan bas dia. So maknanya dari segi public transport dekat Jakarta ni memang efisien. Paling menariknya, orang-orang muda dekat sini semua kerja bagus-bagus. Peramah, lepas tu nampaklah keikhlasan mereka bekerja. Pergi mana-mana, semua ada polis. So kadar jenayah kat sini pun tak tinggi dah.
Dan ramai juga orang Indonesia yang kaya-kaya kat sini. Kereta Alphard, Wayfire, Honda, Toyota tu kereta biasa je. Kita kalau kat Malaysia pakai Toyota, pakai Honda, dianggap orang kaya kan. Dekat sini Toyota ke Honda ke kereta common. Nampak gayanya negara Malaysia ni dah banyak ketinggalan dah. Bulan Oktober ni akan ada kereta api laju. So rakyat dah boleh pakai dah kereta api laju. Dan yang paling menarik dekat Indonesia ni, tiada isu perkauman. Orang Cina, orang India ataupun apa-apa bangsa yang ada dekat Indonesia ni semua bercakap Indonesia. Baru betul. Satu Indonesia. Yang ini saya setuju tentang soal perkauman itu ya. Di Indonesia sungguh pun ramai dia punya etnik, suku ya. Jadi dorang ini dapat bersatu, dorang memegang Bhinneka Tunggal Ika kalau tidak silap lah. Dan dorang ini guys dapat hidup dengan harmoni. Dan juga apa yang saya tahu, mereka ini tidak ada perbezaan antara satu sama yang lain. Kalau dulu sebelum ada pertukaran dia punya undang-undang tu kan, dibagi dua pilihan. Contohlah Chinese ya di Indonesia ada dua kewarganegaraan. Satu negara China, satu Indonesia. Tetapi bila ada satu pembaharuan, maka mana-mana yang mau balik ke negara China silakan, dan mana yang menetap boleh tinggal terus di Indonesia tetapi menggunakan satu saja kewarganegaraan. Jadi mereka ini terus tinggal di Indonesia, boleh boleh terus hidup di Indonesia tetapi kena menggunakan nama Indonesia, dan juga wajib bertutur dalam bahasa Indonesia sebagai bahasa kebangsaan mereka tu, seluruh warga Indonesia. Jadi dengan satu bahasa tu mereka dapat bersatu guys. Bayangkan powernya bahasa itu. Jadi yang itu saya setuju. Dan apa yang dikatakan tadi tentang pembangunan di Indonesia tu, jalan raya yang cantik yang di bandar tu tadi, seperti mana yang kalian nampak, itulah realitinya. Kan jadi jelas. Jadi kita tengok lagi yang selanjutnya. Sekarang ni, cuba selidik dulu kenapa kereta dia murah, baru abang tahu. Sebenarnya harga kereta dekat Indonesia ni tak murah. Harga kereta dia lebih kurang macam harga dekat Malaysia. So kalau korang tengok ni, Honda yang paling murah, dia lebih kurang macam Myvi lah. Myvi yang berapa paling murah. Dekat sini pun ada jugalah nampak kereta Myvi, tapi tak banyak. Contohnya kita ambil kereta Honda Brio Satya ni, 165 juta ataupun yang kalau manual 180 juta. Maksudnya lebih kurang dalam 55,000 ke 60,000 ringgit untuk kereta. Kalau kereta ni harga begitu kan, 55,000 gitu, 60,000, itu harga macam harga Myvi di sini guys. Dia punya nama digelarkan King of Highway, Myvi itu guys. Kereta yang paling murah Honda ni. Sama juga macam BRV, tengok harga BRV manual BRV. 300 juta. Lebih 300. Kurang 100,000 ringgit. Dan yang paling banyak ketara ni CRV. CRV 600 juta. 600 juta lebih kurang dalam 200,000 ringgit. Mahal juga tu guys. 200,000 ringgit tu. Kalau orang yang tidak mempunyai kekuatan ekonomi, memang rasa mahal lah. CRV dekat Malaysia tak sampai 200,000 ringgit. Korang cuba tengok ni, Honda yang biasa kita beli, Honda City, nampak? Honda City 373 juta. Lebih kurang 120,000 ringgit. Honda City tak sampai 100,000 kalau kat Malaysia. Kalau dekat Jakarta ni, ramai orang Indonesia yang educated. Kat sini semua orang smart-smart. Pakai handphone pun pakai iPhone, laptop pakai Mac. Memang beza lah. Saya nak cerita dekat Indonesia. Ini di Jakarta ya guys. Indonesia ni banyak sangat perubahan dan kemajuan yang berlaku dekat negara Indonesia. Nak sempurna tu memang tak boleh lah. Tapi sekurang-kurangnya ada kemajuan tu. Tak lama lagi dekat Indonesia akan ada kereta api laju. Tak lama lagi memang semakin maju lah diorang. Yang itu dari segi pandangannya ni, dia ni datang ke Jakarta. Mungkinlah berkemungkinan sekitar Jakarta tu saja yang dia tengok ya situasi yang depan matanya, reality di Indonesia. Jadi kalau dari segi kereta tu, kalau itulah harga, sebenarnya
harga di situ lagi mahal sebenarnya berbanding Malaysia. Tadi itu dia cakap tidak sampai 100.000. Kalau di Indonesia 100.000. Bermakna dari segi kemampuan orang Indonesia tu lebih tinggi lah kan. Itu dari segi secara logiknya lah kalau kita buat perbandingan harga tu. Ini membanding-bandingkan lagi. Itu lagi menanya lagi apa cakap lagi. Bukan kita mau cerita nih harga tu macam mana, kemampuan-kemampuan dorang itu. Kita mau tahu kan sesuatu negara tu macam mana. Nah begitu. Jadi kalau ditengok di sini orang Indonesia kalau di Jakarta tu memang smart-smart lah guys. Memang saya pun datang ke Jakarta masa tu, memang keren. Bandar ibu kota, mana-mana ibu kota pasti akan satu tempat yang eksklusif begitu. Okey, kita sambung lagi apa lagi? Hang tu tengok Jakarta semata, pergi tengok seluruh Indonesia, lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia. Kita cakap pasal Jakarta bang. Kita cakap pasal Jakarta. Ini sudah yang tadi Itu mobil, bukan kereta. Kalau kereta mana bisa parking di garasi. Iya betul. Di sini bukannya panggil kereta, tapi mobil. Kalau kereta itu kereta api atau kereta api pantas. Kalau datang sini kau jangan cakap pasal kereta. Kalau kau cakap pasal kereta, dia orang akan fikir macam kau tengah cakap pasal kereta api. Contoh. Ya, itu pun saya baru tahu guys. Ya, kita kan walaupun kita punya bahasa boleh saling memahami lah begitu, tapi ada certain yang perkataan yang kita tidak faham ya. Contoh lah kan, kalau di Indonesia, saya ambil contoh yang mudah lah, gratis itu percuma gratis. Kalau kami percuma itu free, begitu. Jadi ada perkataan sama tetapi maksud berbeza. Macam di Indonesia ada perkataan sama seperti tadi dikatakan oleh abang ini kan, kereta. Kalau kami di kereta itu adalah kereta yang mobil lah, mobil. Rupanya di Indonesia nih dia kereta itu kereta api. Begitu. Jadi itulah dalam perbedaan itu di situ kita dapat berkomunikasi ya. Kita ambil itu sebagai jalan untuk titik supaya kita ada jalan untuk bersilaturahim, bertukar-tukar pandangan begitu. Supaya kita dapat memperluaskan lagi silaturahim dan juga hubungan Malaysia-Indonesia nih. Begitu. Langsung kita tengok lagi. Contohnya kau cakap kereta dekat sini banyak sungguh. Jadi diorang akan fikir kereta api dekat sini banyak. Kau kena cakap mobil di sini sungguh banyak. Mobil. Ataupun banyak mobil. Tu beza antara mobil dengan kereta. Kalau dekat negara kita, biasa kita gunakan kereta. Di sini diorang gunakan mobil. Mobil. Itu. Dekat next, sini. apa lagi? Cuba lagi sekarang ni stres. Sekarang ni cuba selit. Hang tu tengok Jakarta semata, pergi tengok seluruh Indonesia, lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia. Okey. Itu sajalah dulu untuk sharing ya. Sudah dengar sama-sama. Jadi saya mau buat komen lah berkaitan dengan Jakarta dan juga apa yang abang ini sampaikan. Beliau sudah datang ke Indonesia, nampak sendiri situasi yang ada di Indonesia. Jadi ini bermakna dia nampak tentang kemajuan ya. Kemajuan dan juga pencapaian negara Indonesia. Itu perspektif abang ini ya. Jadi kita tidak boleh kecam dia, membanding-bandingkan, bilang negara Malaysia dengan Indonesia. Itu pandangannya ya, dia ambil pada sudut positif. Jadi boleh saja orang membuat pada sudut pandangan negatif. Dia pergi tempat-tempat yang tidak baik, lepas tu dia explore itu, lepas tu dia sharing, boleh saja. Tapi apa gunanya buat begitu kan? Tapi niat abang ni sebenarnya baik, saya tengok. Kerana dia sharing kepada perkara-perkara kebaikan ya, untuk dikongsi ataupun berbagilah kepada teman-temannya ataupun followersnya ya. Jadi bagi saya soal membanding-bandingkan itu sebenarnya masih ketinggalan zaman lah begitu kan. Kita ni era teknologi dan juga IT, AI lagi ya. Mana-mana berada di hujung jari. Apa-apa maklumat kita boleh dapat dalam tempo sekelip mata. Bukanlah sekelip mata, tetapi dalam tempo yang singkat. Jadi, bila ada maklumat seumpama itu, apa yang mau diselindungkan lagi? Itulah perkara-perkara yang telah berlaku.
Kalau kalian mau tahu lagi, ini bukan promosi tapi pergi Google Maps boleh cek, pergi zoom terus, boleh nampak situasi itu. Kalian mau tahu kan? Jadi pergi kalian guna itu apa nih, Google Maps, boleh zoom, boleh jalan lagi guys. Mau pergi mana. Cuma update-nya itu mungkin lama sedikit lah, mungkin yang tahun lepas atau 2 tahun lepas begitu. Tapi kita boleh nampak gambaran suasana tempat itu. Nah, so apapun saya mengharapkan agar hubungan dua negara ini, Malaysia dan Indonesia, sentiasa aman, damai dan makmur ya. Kita nih sebagai pengguna media sosial yang selalu menemui berita-berita ya yang tersebar luas sekarang ini guys. Mudah betul kan berita-berita disebarkan. Jadi kita kena pandai menapis ya. Kita pandai menilai mana yang baik dan mana yang buruk. Kalau kita ambil pada sudut posisi ataupun pandangan positif, maka dia akan jadi baik. Tetapi kalau kita mengambil pada sudut pandangan negatif, jadi negatif lah. Jadi kalau saya ambil yang positif. Ya, ambil positif untuk kebaikan bersama ya. Jadi guys, bagaimana pandangan kalian tentang perkara ini? Nanti kalian boleh komen di bawah ya. Jadi itu saja untuk kali ini. Kita bertemu lagi ya guys di video akan datang. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.